Куа сэлам гуапэ фыдохуэж. Телелъэмыж нэтыным иджыри зэ фыкъыдогъэблагъэ. Ди эфирыр нобэ тӏэкӏу дгъэгуващ, щӏыӏэм зыгуэрэ мыхъуу. Ютубымкӏэ кӏуат, ауэ Фейсбукымкӏэ кӏуэтэӏыми. Мыдей дгъэувыӏащ. Нтӏэ, ди нэтыныр иджыпсту щӏэддзэн дыхуейт. Ныщхьэбэ ди гуапэу къедгъэблэгъэну дыхуейт. Ди хьэщӏэр диаспорэм щыщ, Тырку къэралым, Истамбыл къалэм щыпсэу ди адыгэ къуэш икӏи ар адыгэ политик, демократ плюралист партием и тхьэмадэщ. Къедгъэблэгъэну иджыпсту Фарукъ, Щоджэн Фарукъ. Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, къеблагъэ нэтыным. Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, Нарт. Ныщхьэбэ мы ди программэм къедэӏуэнухэм, къеплъынухэм псоми сэлам гуапэкӏэ ӏуэхус язох сэри. Тхьэразэ къыпхухъу. Уалейкум сэлам. Нтӏэ, ди нэтыным еплъхэм иджыпсту мис соплъри, Фейсбукымкӏэ, Ютубымкӏэ макӏуэ занщӏэуи. Араси, упщӏэ фиӏэу щытмэ, ди хьэщӏэ лъапӏэм хуэзауэ, мы лъабжьэм дей къэфтх. Ютубыми, Фейсбукымкӏэ къэфтхми, ар жаӏэмэ. Нобэ ди жагъуэси Фейсбукыр хэкум ялъагъуфӏым, араси Ютубымкӏэ докӏуэ. Нтӏэ, Фарукъ, уи декӏэ щӏэддзэнт, уэ уи биографием дей къыджепӏэтэмэ, хэт ущыщ, дэнэ ущыщ, укъыщалъхуа щӏыпӏэри къыджепӏэтэмэ ди гуапэт. Нарт, сэ Тыркум укъэкӏуамэ, пщӏэуэ къыщӏэкӏынщ, Къайсэр къалэм епхауэ зы щӏыпӏэ, зы щӏыналъэ сыкъыщыхъуащ, Узун-Яйла жаӏэ адыгэхэм а щӏыналъэм папщӏэ. Ар Узун-Яйла щӏыжаӏэр зы плато кӏыхьщ лъаеуэ, хым фӏыуэ хэӏэтыкӏауэ, минрэ блы щибл хуэдиз метркӏэ денызым хэӏэтыкӏауэ лъаеуэ зы щӏыпӏэщ абдери, Узун-Яйла жаӏэ. Сэ абы сыкъыщыхъуащ, илъэсих пщӏондэ къуажэм сыщыӏащ. Абы яужькӏэ сыкъыдэкӏри, Азизие тыркубзэкӏэ и цӏэр, адыгэхэм ар къэбэрдеибзэкӏэ зэрадзэкӏыр къэбэрдеибзэ ящӏауэ Азей жаӏэ а щӏыпӏэм щхьэкӏэ. Абы сыкъакӏуэри, абы сыщыӏащ зы илъэс илъэситӏкӏэ. Итӏанэ абы сыкъыдэкӏри, Къайсэр къалэм сыкъэкӏуащ. Университетым щхьэкӏэ Къайсэр сыкъыдэкӏри, Анкъарэ къалэм сыкъэкӏуащ. Университетыр Анкъарэ къалэм щызухащ. Итӏанэ ӏуэхум сыхыхьэри, Истамбул сыкъэкӏуауэ илъэс щыщӏрэ тхурэ хуэдиз хъуауэ Истамбул сыдэс. Аращ сэ си кӏэщӏыуэ жыпӏэмэ. Сэ Щоджэнхэ сащыщ, си унагъуэцӏэр Щоджэнщ. Хэкум си унагъуэр къыздикӏар Налшык и гъунэгъууэ Жэмтхьэлэ жари зы къуажэ щыӏэщ. Дэ ди лъэпкъыр абы къикӏри, занщӏэу ипэм Джылахъстэней жыхуаӏэр Мараш къалэм абы къэкӏуахэщ. Итӏанэ абы къикӏри Узун-Яйла къэкӏуахэуэ ди къуажэм и цӏэр Марашлыс. Марашлы щӏыжаӏэр а Мараш къалэм ипэкӏэ Мараш къалэм и гъунэгъуу къэтӏысхэри, тӏанэ Узун-Яйла къэкӏуахэси, аращ апхуэдэу Марашлы щӏыфӏащар ди къуажэм. Узун-Яйла къуажэхэм псоми адыгэбзэкӏэ цӏэ яӏэщ. Дэ ди къуажэм адыгэбзэкӏэ цӏэ иӏэм. Зэ Марашлыт ипэ, итӏанэ Эрдогъан ящӏаси, иджы и цӏэр Эрдогъанщ. Аращ ди къуажэм и цӏэр. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, ар Эрдогъан къуажэр Джылахъстэней нэхъыбэу щыпсэу ара? Эрдогъан къуажэр хэкум къикӏа иужь Джылахъстэней лъэныкъуэм, мыбы Джылахъстэней щыӏэщ. А лъэныкъуэм къэкӏуащ, Мараш жыхуэтӏэ лъэныкъуэм. Абы къикӏыжри Узун-Яйла къэкӏуэжахэси, аращ апхуэдэу Марашлы щӏыжаӏэр. Эрдогъанри итӏанэ фӏащыжауэ зы цӏэс, тыркуцӏэс тӏури. Нтӏэ. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, адэкӏэ мо Узун-Яйла щӏыпӏэ дахэс икӏи инышхуэс. Къуажэ, адыгэ къуажэу дэсхэс куэду, араӏэ? Иджы Тыркум адыгэу исым нэхъыбэр здагъэтӏысахэм щагуэшащ адыгэ къуажэхэр. Адыгэ къуажэхэр псори здэщӏыгъуэ щӏыналъэхэм ирагъэтӏысхьаӏым. Нэхъыбэу я зэхуакум тырку къуажэхэр къыдагъэтӏысхьэурэ ягъэтӏысащ. Мыр Узун-Яйлэр абы емыщхьууэ псори адыгэ къуажэуэ Узун-Яйлэмрэ Шорумшэк жыдори зы щӏыналъэ дахэ къыбгъэдэтщ Узун-Яйлэм. Айтӏум 6 хуэдиз адыгэ къуажэ ис, я зэхуакум зи тырку къуажэ дэмытуэ. Ипэм мыбы илъэс 92 ипэ, абы нэхъри нэхъыпэжкӏэ зи тырку къыпхуэмызэуэ Узун-Яйла ущыпсэуфынут, уитыфынут. Абы щыгъуэ адыгэхэр псори зы адыгэ републикэ, републик цӏыкӏу хуэдууэ ялъагъурт Узун-Яйлэр. Арат, Узун-Яйлэр абы щхьэкӏэ цӏэрыӏуэс. Абы исхэр я хабзэр, я бзэр нэхъ яӏыгъыжыф хъуащ, апхуэдэу зыбгъэдэсу зы щӏыналъэм зэрисахэм щхьэкӏэ, ауэ иджы мы щхьэрышхуэхэм кӏуэжурэ кӏуэу щӏадзащ цӏыхухэр. Апхуэдэурэ къуажэхэр нэхъ цӏыху мащӏэ къыдэнащ. Зи къуажэм зи щӏыпӏэхэр зыщахэм тыркухэм иращэурэ, адрей лъэпкъхэм иращэурэ къыдэкӏыжурэ, иджы хэхэсуэ нэмыщӏ лъэпкъхэри къыдыхьар ис хъуащ Узун-Яйлэ. Ипэрейм хуэдиз дыдэуэ апхуэдэу адыгэхэм фӏэкӏа зыри имысуэ щытыжкъым. Ауэ и нэ дэ уеплъмэ, адыгэр куэду зэрыс щӏыпӏэс Узун-Яйлэр, аращ. Гурыӏуэгъуэщ. Адэкӏэ уэ жыпӏащ егъэджакӏуэ школэ, школым ущытӏысхьащ, абым къыщыбухам нэужь Анкъэрэ укӏуащ, университетым ущытӏысхьащ. Сыт хуэдэ ӏэщӏагъэ къыхэпхат щеджэну? Сэ университетым бизнесым теухуауэ седжащ, Нарт. Ар сыуха иужькӏэ банкым сыхьащ, инспектор сыхьари банкым зы лъэхъэнэ апхуэдэу сылэжьу директоруэ сыщылэжьащ банкэ ӏуэхур сыухыхукӏэ. Итӏанэ си ныбжьыр нэсауэ банкэ ӏуэхум сыкъыхэкӏыжыфын сыщыхъуа лъэхъэнэм нэужькӏэ яужькӏэ сылэжьащ. Мо илъэсих блыкӏэ апхуэдиз сылажьэс аби, итӏанэ сыкъыхэкӏыжащ, банкэ ӏуэхур сыухащ апхуэдэу. Си лэжьыгъэр аращ, сэ си банкым сыщылэжьащ. Гурыӏуэгъуэщ. Адэкӏи сыноупщӏынут, тхьэмадэ. Сэ седжамкэ плюрализм ар политикэ гупсысэ, философия. Сыт и мыхьэнэшхуэ иӏэ? Сыт и къыджепӏэтэм мо сыт ар зиӏысыр? Сыт гупсысэ хэлъыр? Иджы плюрализмыр тыркубзэкӏэ çoğulcu жыдоӏэ, Çoğulcu Demokrasi Partisi ди партым и цӏэр тыркубзэкӏэ, инджылызыбзэкӏэ Pluralist Demokrasia Party. Иджы плюралистыр нэхъ гурыӏуэгъуэ хъун папщӏэ зы къэралыгъуэм, зы жылэм лъэпкъыу исхэр щхьэхуэ-щхьэхуэу мэхъур. Дунейм псори апхуэдэщ. Дунейм щыӏэ къэралыгъуэхэм псоми абы ис лъэпкъхэр псори зым-зым зэщхьуэ щыӏым. Ауэ хэтыр къэралыгъуэр зыӏэщӏэлъ лъэпкъыр нэхъ лъэпкъ ину, адрей лъэпкъхэр нэхъ лъэпкъ цӏыкӏууэ, апхуэдэу зы хабзэ щыӏэщ дунейм екӏуэкӏыкӏэр аращ. Иджы абы уеплъмэ, Европэм, ищтэ Америкэ лъэныкъуэхэм, дыгъэкъухьэпӏэмкӏэ щыӏэ къэралыгъуэхэм нэхъыбэу апхуэдэу лъэпкъ цӏыкӏухэми хуитыныгъэ ират я бзэм, я шабзэм ирилэжьэжыну, я бзэр ягъэпсэуфынуэ нэхъ доӏэпыкъухэр. Ауэ мы дыгъэ къуэкӏыпӏэмкӏэ укъэкӏуэхукӏэ мыбыкӏэ щыӏэ къэралыгъуэхэм апхуэдэуэ лъэпкъ цӏыкӏухэм я бзэр, я шабзэр, я лъапсэр, я щыӏэныгъэр щӏагъуэ кърадзэу щыткъым. Иджы плюрализмым нэхъыбэу къикӏыр мис мыхуэдэу а къэралыгъуэм ис цӏыхуу хъуар псори зэхуэдэуэ, псоми хьэкъ яӏэуэ, къэралыгъуэр зыӏэщӏэлъа лъэпкъ иным пэмыщӏ адрей цӏыкӏухэми бзэкӏэ, шабзэкӏэ, къэкӏуэныгъэкӏэ, лъапсэкӏэ езыбы я щыӏэныгъэм телэжьэну, телэжьэфыну, абы теухуауэ организацие ящӏыуэ лэжьэнуэ, политикэми хыхьэнуэ, ар къэралыгъуэм и унафэщӏхэр яхыхьэфынуэ, парламентым хыхьэфынуэ, езыбым я гум илъыр зыхуейр утыкум къралъхьэфынуэ зы систем мыращ плюрализмыр. Ар къэралыгъуэр абы лъэпэщӏэдз яхуэмыхъууэ, ахэм я гум илъыр зыхуейр жаӏэфуэ, къэралыгъуэм и ӏэм къихьэмкӏи ахэм ядэӏэпыкъууэ, апхуэдэу щытын хуейуэ илъытэуэ зымыс политик еплъыкӏэс плюрализмыр. Иджы Тыркуем дыкъакӏуэмэ, мыр лӏо плюрализмыр дэ ди партым щӏыфӏэтщар Тыркум Османлы эмпайрэм щыгъуэ адыгэхэм нэхъ хуитыныгъэ яӏэт. Я бзэр, я шабзэр нэхъ ягъэпсэуфын хуэдэуэ щытат. Абы щыгъуэ Османлы эмпайрэр абы и ӏуэхущӏэхэр, къэралыгъуэм и унафэр зыщӏхэр, пащтыхьыр апхуэдэуэ адрей лъэпкъ цӏыкӏухэм я бзэр, я шабзэр ярегъэкӏуэд, ахэр дгъэкӏуэдынщ жиӏэу абы яужь итатэм. Османлы эмпайрэм яужь дыдэхэм республикэр, Тыркум я республикэр ямыухуэ ипэкӏэ адыгэхэм Истамбул щаухуауэ мыс яӏэт. Мектеб, еджапӏэ яӏэт. Итӏанэ къыдагъэкӏыуэ газет яӏэт. Апхуэдэу я бзэр ягъэпсэуфынуэ, я щыӏэныгъэр нэхъ ягъэкӏуэтэнуэ организацэхэр яӏэу щытащ. Ауэ Джумхуриетыр, Джумхуриет республикэр щаухуэм мыхэр псори ягъэбыдащ. А адыгэ мектебыр ягъэбыдащ, адыгэхэм я хасэхэри ягъэбыдащ, я газетри ягъэбыдащ. Зыри къагъэнаӏым. Итӏанэ республикэр щаухуэм адыгэ куэди яхэтащ. Абы ар ямыухуэ ипэ екӏуэкӏа зауэми адыгэ куэд хэтащ. Республикэр зыухуами яхэтащ, а зауэми адыгэ цӏыху куэд яхэтащ. Псоми дощӏэ, а Шэрджэс Этхем яхэтащ. Зауэу, зауэр Тыркум къахьыным папщӏэ къаруушхуэ хигъэкӏуэдащ абы. Ар мыхъуауэ щытамэ, я ӏуэхур нэхъри нэхъ гугъу хъунут Тыркум мы республикэр яухуэфыныр нэхъри нэхъ гугъу хъунути, абы пэмыщӏ Тыркум ипэ дыдэ къытехьа министрыр адрейхэр мыдрейхэр адыгэ куэд яхэтщ, ищтэ Рауф Орбай жыхуэтӏари ари яхэту. Ауэ мыбы республикэр яухуа иужькӏэ тырку фӏэкӏа лъэпкъ имыс хуэдэу зы вазиет утыкум къралъхьащ. Апхуэдэу апхуэдэ зы еплъыкӏэ утыкум къралъхьащ. Адрей лъэпкъ цӏыкӏухэм курты ис мыбы, адыгэ ис, ищтэ лаз жыдори нэмыщӏхэр ис, дунейм тет нэмыщӏ нэмыщӏуэ лъэпкъ цӏыкӏухэр ис. Ахэм зыри имыс хуэдэу, мы къэралыгъуэм тырку фӏэкӏа зыри имысу, мыр зыухуар тыркухэрауэ, нэмыщӏ зыри мыбы къыхэмылэжьа хуэдэу защӏыуэ мы республикэм и историер апхуэдэу ятхащ мыбы. Итӏанэ а хасэу Османлым эмпайрэм щыгъуэ щыӏа хасэу хъуар ягъэбыдащ. Мы лъэпкъ цӏыкӏухэм ейуэ апхуэдэу ӏухауэ щыӏахэр псори ягъэбыдэщ аби. Илъэс щыщӏ хуэдизкӏэ зи апхуэдэу хасэ зыри пхуӏумыхыуэ, итӏанэ Сэ мо лъэпкъым сщыщ, мы лъэпкъым сщыщ, сэри бзэ сиӏэс, зы хабзэ сиӏэс, лъэпкъыуэ дунейм сытетс, си щыӏэныгъэр сэри сгъэкӏуэтэн хуейс, си бзэр сгъэпсэун хуейс, си хабзэр сгъэпсэун хуейс пхужымыӏэуэ, апхуэдэу зы лъэхъэнэ къэкӏуащ мы къэралыгъуэм. Итӏанэ хуэм-хуэмурэ тӏэкӏу нэхъ демократием хуэгъэзауэ нэмыщӏ партихэри яухуэу, ипэм зы парти закъуэт мыбы яӏэр. Мы Мустафа Кемал Ататюркым иухуауэ зы парти яӏэс. Абы фӏэкӏа парти ӏурагъэшаӏым, адрей партихэри ягъэбыдащ. Ахэми щӏагъуэ я макъ къимыкӏыурэ зы лъэхъэнэ апхуэдэу къэкӏуащ. Итӏанэ 1960 хуэдиз, 60 гъэм хуэм-хуэмурэ нэмыщӏ партри къыкъуэкӏри, мыбы Демократ парти жыхуаӏэр ар къэкӏуащ. Абы хэхыныр абы къихьщ аби, къэралыгъуэм и унафэщӏу ахэр къытеуващ. Ахэр итӏанэ илъэсипщӏкӏэ тетахэщ. Абы щыгъуэ тӏэкӏу нэхъ нэхъ мыст къэхъуащ, къагъэлэлащ мы мыстыр. Адрей лъэпкъ цӏыкӏухэм я щӏыӏум тракъузэныр нэхъ, ауэ таму трашаӏым. Итӏанэ а лъэпкъ цӏыкӏухэр ягъэшынащ. Фэ мо лъэпкъым дыщыщ, мы лъэпкъым дыщыщ жыпӏэрэ зыгуэрэ утыкум къифлъхьэмэ, фи щхьэр бэлыхьым хэхуэнщ. Жари лъэпкъхэри апхуэдэу гузэвэгъуэ щадзащ. Итӏанэ мыбы республикэр яухуа иужькӏэ Гёнен Мanyas жыдори зы щӏыпӏэ щыӏэщ. Абдей адыгэ къуажэ куэд щызэхэсти, а къуажэхэм зы пщӏыкӏуитху хуэдизыр зыгуэрэ мыст ящӏ, мыхьэнэ ящӏщ аби, аткӏэ-мыткӏэ Тыркум къэралыгъуэм аткӏэ-мыткӏэ мыстым ирапхъыхьащ щыхьэрхэм. Абы цӏыхур игъэшынащ мыбы ис адыгэхэр. Ды адыгэс яхужымыӏэу, дэ бзэ диӏэс, хабзэ диӏэс, зы лъапсэ диӏэс, дэри зы хьэкъ диӏэс жиӏэу яхужымыӏэу хъуащ. Иджы гъунэгъу пщӏондэ апхуэдэурэ екӏуэкӏащ Тыркум ӏуэхухэр. Итӏанэ мы Европэм хуэгъэзауэ абы хыхьэну яужь щихьэм, тӏэкӏу мы лъэпкъ цӏыкӏухэм я щӏыӏум телъ мы мыстыр текъузэныр ягъэлэлащ, нэхъ щабэ къэхъуащ политик атмосферыр. Иджы мыбы сыадыгэси пхужоӏэ, итӏанэ сыкурдси пхужоӏэ, сэри си бзэр сгъэкӏуэтэн хуейс жыбоӏэ, адрейми ищтэ ди бзэмкӏэ дыпсэлъэн хуейс. Ауэ къэралыгъуэр щӏагъуэ дэӏэпыкъуэгъу хъуӏым. Ипэрейм хуэдэу ткӏийуэ къапыщӏэткъым, зыри фхужыӏэнкъым. Фэ дыадыгэс, дыкюрт, морас, мырас жыфӏэу фи лъэпкъыцӏэхэр фхужыӏэнкъым, жаӏэжкъым. Ар яӏэтащ, ауэ иджы мыхуэдиз лъэхъэнэ блэкӏам утыкум кърилъхьа ассимиляцэр пӏэтыжын папщӏэ, ассимиляцэр утыкум кърилъхьа кӏуэдыгъэр нэхъ мащӏэ пщӏын папщӏэ, къэралыгъуэр мыбы къыхэлэжьэн хуейщ. Итӏанэ къэралыгъуэм и унафэр щищӏым мыхэри хибжэн хуейщ. Ахэр мыхъумэ, сэ пыщӏэтыр сӏэтащ, иджы фызыхуейр фщӏэ жиӏэми, зыхуейм хуэдэу яхуэщӏэкъым. Ар къэралыгъуэм и къарур, и ахъшэр, и дэӏэпыкъугъэр къахэмыхьэмэ, къакъуэмытмэ, гугъу хъунущ. Уэри зэрыпщӏэси, бзэр бгъэпсэун щхьэкӏэ къэралыгъуэр къыбдэӏэпыкъун хуейщ. А бзэр къэралыгъуэм гъэпсэун хуейуэ илъагъун хуейщ. Иджы ар Иджыпсту нэхъ хуит хъуащ, араӏэ? Иджыпстуи. Сыт жыпӏа? Иджыпсту нэхъ хуит, нэхъ хуиту ящӏащ. Бзэм теухуауэ лъэпкъым жыпӏэфыну хуит, араӏэ? Хуит лъэныкъуэм. Нтӏэ, иджы хуит хъуащ. Ипэрейм хуэдэу ткӏийуэ яӏыгъым ар университетхэм Адыгэбзэм теухуауэ курсу ӏуашащ, итӏанэ школым курыт еджапӏэ школхэм, еджапӏэхэм адыгэбзэр къыщепхыф мэхъур. Цӏыхуипщӏ, нануипщӏ зэхуэпшэсрэ зы еджапӏэм зы класс ӏупхыфын хъумэ, апхуэдэу адыгэбзэкӏэ еджэнуэ, адыгэбзэ ирагъэщӏэнуэ, ирагъэцӏыхунуэ, класс ӏуашынуэ апхуэдэ зы унафэхэри щыӏэс, ауэ ахэри щӏэгъуэ дыдэ мыстуэ кӏуэӏым. Иджы абы нэхъри нэхъ дэӏэпыкъуэгъу хуэхъун хуейщ къэралыгъуэр. Цӏыхуипщӏ жимыӏэу, нэхъ мащӏэм папщӏэ, абы мыхьэнэ къыхуамыгъуэту цӏыхур мащӏэ хъуаси ӏутхынӏым жамыӏэуэ, ар ӏэмал зэриӏэкӏэ ӏуашынуэ дэӏэпыкъуэгъу къахуэхъун хуейщ, ауэ къэралыгъуэр апхуэдиз дыдэу мыстуэ яужь иткъым мыбы. Дэ мы партыр бюрократиями адыгэхэр хэтащ, ауэ кӏуэхукӏэ икӏуэтурэ, я къарур, политик къарур икӏуэтурэ, икӏуэтурэ, икӏуэтурэ нэхъ мащӏэ дыдэ хъуащ иджы. Иджы парламентым щэт адрей партиями адыгэ мыс ящэтщ миллетвекил жыхуэтӏэр парламентыр, yani депутихэр ящэтщ. Ау ахэр хэзыхар адыгэхэракъым, адыгэ лъэпкъым хашыуэ ягъэкӏуакъым. Ахэр езыхэр зыхэт партым и программэм хуэгъэзауэ, а партым дэщӏыгъууэ лажьэурэ, а партым иратымкӏэ, ират шэшыгъуэмкӏэ апхуэдэу шаша мэхъу. Араси парламентым кӏуэуэ адыгэхэми я бзэр гъэкӏуэтэн щхьэкӏэ мохэр мохэр щӏэн хуейщ жиӏэу щӏагъуэ я макъыр къикӏыфыркъым. Ахэм я макъыр къикӏын щхьэкӏэ адыгэ лъэпкъым езыр зыхуейхэр утыкум кърилъхьэуэ ахэр хашын хуейщ. Ахэр хашымэ, абы щыгъуэ парламентым щыкӏуам мыхэр утыкум къралъхьэфынущ. Иджы парламентым куртым бощӏэ, уэри зыхыбохыр. Мыбы езыбы партиящ, парламентым щыӏэс. Абы фӏэкӏа ӏэщэ-фащэ иӏыгъыуэ ищтэ Сурие, Ирак, Ираным щыӏэуэ ПКК жари зыгуэрэ яӏэси, абы щогугъури, мыбы зыхуейр жаӏэ, парламентым къокӏуэри я бзэр утыкум къралъхьэ. Итӏанэ армянияхэм аращ, ахэри къокӏуэри дэри ди бзэр мыхуэдэщ, мыхуэдэщ жари мэпсалъэ. Бзэм теухуауэ езыбы я бзэкӏэ зыгуэрэ жаӏыф парламентым. Ауэ дэ ди адыгэхэм щӏагъуэ мыр жаӏэм, я макъыр щӏагъуэ къикӏыркъым. Араси адыгэм мы ассимиляциер нэхъ мащӏэ ящӏын папщӏэ политикэм яужь итын хуейхэщ. Мыр политикэм яужь итын ӏуэхур Тырку къэралыгъуэ къудейракъым. Хэкуми апхуэдэщ, хэкуми хэр дис адыгэхэм, ауэ ахэми я ӏуэхущӏэхэр апхуэдэу политикэм хуитуэ, цӏыху хуитыныгъэм теухуауэ хэтуэ хашауэ щыткъым. Ахэри Путин къегъэлъагъуэри, Путин къигъэлъэгъуар хыбохыр. Апхуэдиз Путин и унафэщ псори абы щызекӏуэр. Нтӏэ, сынопщӏынут, тхьэмадэ, мо Итӏанэ уэ зэхэпхрэ си макъыр? Си макъыр нэсрэ? Зэхызохыр. Ха. Нэгъуэщӏ упщӏэ Зэхызох. сиӏэт. Фи Зэхызох. партием и лъабжьэр сыт щыгъуэ тевгъэувар? Ар сыт хуэдэ гупсысэ фиӏар теувэным щхьэкӏэ? Иджы мы ди партыр 2017 гъэм илъэсий ипэ духуащ дэ мы партыр. Ищтэ мы партыр щӏэдухуар мы нетӏэ жысӏа мыстым дыхэпри, а лъэхъэнэхэм Мы Тыркум, мы Европа Бирликым, Европам хыхьэнуэ, Европа Юнионым хыхьэнуэ ахуэдэу зы мурадхэри яӏэти, адрей лъэпкъхэми епсалъэхэт. Сыт фэ фи гум итыр, фызыхуейр сыт жари. Роман жари зы лъэпкъ щыӏэщ, абы епсэлъащ. Итӏанэ Алеви жари мыбы мысым шиа мезхьэбым нэхъ и гъунэгъууэ зы лъэпкъ щыӏэщ. Езыхэр тырку, ауэ я мезхьэбыр нэмыщӏуэ ахэм епсэлъащ, итӏанэ курдхэм епсэлъахэщ ябгъэдыхьэри. Ахэмрэ зэхуэс ящӏащ, сыт фи гум илъыр, мы ӏуэхухэм фи еплъыкӏэр сыт, фэ сыт нэхъ фхуэтщӏэфын жари, ахэм епсэлъащ, ауэ а лъэхъэнэм адыгэхэм зи къепсэлъахэкъым. Адыгэхэр зыми хабжа. Ар И макъыр нэстэм, щӏыхамыбжар нтӏэ? деплъри мы партым зыухуа гупым партым ипэ мы адыгэми зы хьэкъ яӏэщ жари зы инициатив утыкум къралъхьэри, апхуэдэу лажьэу щытати, къэралыгъуэм и ӏуэхущӏэхэр дэ къыдэпсэлъэнум, дэ мысхэр къетшэлӏэнси, академикхэр, итӏанэ журналистхэр, итӏанэ мы хыфыну къэралыгъуэм я макъыр зыхрагъэхыфыну цӏыхухэр зыхуашэсри, зы апхуэдэу зэхуэс ящӏащ, дэри мис мыхэр ди гум илъщ жари, ахэр ятхри къэралыгъуэм и ӏуэхущӏэхэм, итӏанэ партым и тхьэмадэхэм иратащ. Адыгэхэри щыӏэщ, зы лъэпкъыуэ мы Макъыр зэпиудащ, интернетыр щӏыӏэм и лажьэр. Ныщхьэбэ апхуэдэу зэпиуду къохъу щӏыӏэм. Къигъэзэжын. Тӏэ ди нэтым еплъэм, ди хьэщӏэр и макъыр кӏуэдат, ауэ къигъэзэжыну дыножьэ. Мыхъурэ деплъынт. Иджыпсту мыст ди хьэщӏэр къигъэзэжыну дыножьэ. Ридадэ пщащэ фӏыуэ iyi akşamlar. Марина Шириева уи пщащэ фӏыуэ фӏыри. Нэтыным Фейсбукым къигъэлъагъуэу щыту пӏэрэ? Фэ фи лъэныкъуэм. Сэбахь дей, уэри сэлам хуабэ фыдохыж. Масуд Озюрюк уи пщащэ фӏыуэ фӏэхъус фызох. Нтӏэ, ди хьэщӏэм денежэнт. Хьусен Сенсип, hayırlı akşamlar. Фэри пщащэ фӏыуэ жытӏэнщ. Щӏам дыжаус ди хьэщӏэр тлъагъужӏым мы эфирым. Нежэнс тӏэкӏу къигъэзэжын. Нтӏэ, зы упщӏэ фиӏэу щытмэ, ди хьэщӏэ лъапӏэм хуэзауэ, мыдей лъабжьэм къэфтхи, фи упщӏэхэри къыдгъэлъагъунт. Ныщхьэбэ Ютубымкӏэ къыдогъэлъагъу занщӏэу эфиркӏэ. Ютубыми, Фейсбукымкӏи. Аращи, упщӏэ къэфтхэр мы тӏуми, платформэ тӏуми къэфтхэм мыдей къыдгъэлъагъунт. Щӏыӏэм хьэщӏэр дгъэкӏуэдащ. Гъэщӏэгъуэн. Жагъуэщ апхуэдэу зэрыхъур. Къигъэзэжащ. Нарт Зэхэпхрэ си макъыр? Хасмыр. Ха. Къакӏуэрэ си макъыр зэхэпхрэ? Къокӏуэ, къокӏуэ. Тӏопэрэм хуэдэу щӏэхъур? Щӏыӏэм, щӏыӏэм нобэ апхуэдэу гъэщӏэгъуэну щытщ. Зэпиудащ щӏыӏэм зелажьэр. Ди псэлъэкӏэхэр игу иримыхьу пӏэрэ? Ара? Щӏыӏэм, ауэ сыгугъуэм. Ауэ мо щӏэдзапӏэ жыпӏат партием и лъабжьэ теувар. Къыджыпӏэтэмэ иджыри зэ щӏыӏэм деж зэпиудам деж. Хужьэм, ауэ къыджыпӏэтэмэ ди мы упщӏэм и жэуапыр. Иджы дыкъыщынам де едгъэжьэжынси, арас партыр, арас дэ партыр щӏэдухуар. Иджы къэралыгъуэм и ӏуэхущӏэр политик арас. Къэралыгъуэм и унафэр зыщӏыр ахэрас. Къэралыгъуэм и ахъшэр, и къэкӏуэнур, и хэхъуэн-хэщӏэныр зэзыгъэпэщыр ахэрас. Дэнэкӏэ ягъэкӏуэнуми ахэрас унафэ зыщӏыр. Абы папщӏэ ахэм уахэмытмэ, ахэм уахэмылажьэмэ, уи унафэ яхэмылъмэ, уэ щӏагъуэ укърадзэну. Арас мы партыр нэхъыбэу щӏэдухуар. Мыбы адыгэ лъэпкъым зы къару зэриӏэр, зэрыщыӏэр утыкум кърилъхьэмэ, мыбы зыгуэрэ къыхэкӏынущ. Политикыуэ нэхъ и гум илъхэр, зыхуейхэр ищӏэфынщ, зэфӏигъэкӏыфынщ жыдори аращ. Дэ партыр духуа иужькӏэ зы илъэс дэмыкӏыуэ абы щыгъуэ хэхыгъуэ щыӏэт. Парламентар election щыӏэти, абы дыхыхьащ. Абы щыгъуэ мыбы къалэуэ блы хуэдизым нэрыбгибгъукӏэ дыхыхьащ абы щыгъуэ, хэхыгъуэм. Итӏанэ ищтэ абы Къайсэрым, Къайсэр къалэми дыщыхыхьащ хэхыгъуэм. Абы миних хуэдиз зы мыс хэхыгъуэм къыдатащ дэ. Абы илъэс щыщӏ хуэдиз хъуауэ адыгэхэм ящыщуэ зы парламентар мысуэ кандидатуэ ягъэлъэгъуауэ щыта иджыри къэс. Дэ апхуэдиз хэхыгъуэ къыщыдатым, итӏанэ хэхыгъуэр къытрагъэзэжати, кӏуэ сабий занщӏэу зы адыгэ бзылъхугъэ къагъуэтри, ар хагъувэ сабий, ар храгъэшауэ парламентым щӏэтс лъэхъэнитӏ хъуауэ. Иджы мыр щӏыжытӏэр мыр политик къару утыкум къиплъхьэмэ, зы бжыгъэкӏэ зыгуэрэ утыкум къиплъхьэмэ, ар ямылъагъуну ӏэмал иӏэкъым. Ар зыгуэрэм щхьопэ. Иджы ар ауэдэу мыхъууэ нэхъри нэхъыбэ къытхуэхьауэ щытамэ, нэхъыбэ адыгэ нэхъыбэр мы ӏуэхум хэлэжьауэ щытамэ, нэхъри нэхъ ӏуэхушхуэ зэфӏэкӏынут. Аращ ди еплъыкӏэр, ауэ мы дэ ди адыгэм куэд лъандэрэ езыбы папщӏэ зы политик еплъыкӏэ, зы политик культур иӏым. Ар зэгъэгъуэтынри тынш дыдэкъым. Ищтэ ди хэкум дыкъызэраху лъандэрэ, Османлы империем дыкъызэрихьэ лъандэрэ къэралыгъуэм дыхуолажьэ. Османлы империем дыхуэлэжьащ, Тыркум я республикэр зэраухуэм щаухуэм дыхэлэжьащ, нобэ лъандэрэ долажьэ. Араси, ау апхуэдиз къудейкӏэ ӏуэху хъуӏым. Узэрыщыӏэр, уи гум илъыр политикыуэ бжыгъэкӏэ утыкум къиплъхьэн хуейщ. Аращ мыбы дэ ди еплъыкӏэр. Иджы мыбы Тыркум Кюртым теухуауэ мыст щыӏэщ, телевизие щыӏэщ. Абы телевизионым кюртыбзэкӏэ зи мыувыӏэу, зи нэмыщӏ бзэ къыхэмыхуэуэ, абы щхьэкӏэ яухуауэ, къэралыгъуэм иухуауэ телевизие, телевизион щыӏэщ. Ауэ адыгэхэр мыхуэдиз илъэс лъандэрэ мэлъэпӏастхъэ, дэри зы телевизион диӏэн хуейс, дэ ди сабийхэри абы еплъурэ ар тӏум щхьэпэнущ. Зыр, апхуэдэ зы телевизион къэралыгъуэм иухуэмэ, адыгэ лъэпкъыр зэрыщыӏэр сэри къабул сощӏыр, ахэм сакъуэтс жиӏэуэ зы месседж къигъэхьын хъунущ. Аращ къикӏыр абы. Итӏанэ, иджы дэ доплъри нанухэр дауэ зрагъащӏэрэ бзэр, я енэ я адэм ипэрейм хуэдэу адыгэхэр къуажэм дэсуэ, унагъуэшхуэхэм щыӏым. Мэтӏысри телевизионым йоплъыр, итӏанэ абы картоным еплъурэ, мультифильмхэм еплъурэ, апхуэдэурэ бзэр зрагъащӏэ. Апхуэдэ ӏэмалхэр щыӏэщ. Иджы адыгэ лъэпкъым зи мыхуэдэ ӏэмалхэр иӏым. Хэтми аращ жиӏэр. Фэ фи бзэр фи унагъуэм щызэвгъащӏэ, жи. Анэ-адэхэм ярегъэцӏыху нанухэм. Иджы эхей анэ-адэхэми ярегъэцӏыху, анэ-адэхэм абы телэжьыхьэмэ фӏы дыдэщ. Анэ-адэхэр я бынхэм адыгэбзэ яремыгъащӏэ хэт хужыӏын? Зыми ар хужыӏыным, ауэ ар ирикъуркъым. Ар ирикъуркъым. Къэралыгъуэм и унафэкӏэ абы теухуауэ адыгэбзэри, хабзэри, езбы я историери зрагъэщӏэнуэ мыс яӏэн хуейщ, ӏэмэпсымэ яӏэн хуейщ. Аращ. Иджы зы къару утыкум къралъхьэфтэмэ, иджы Куртым телевизион щыӏэкӏэ адыгэми иӏэнут. Амэ адыгэхэр къару утыкум къралъхьэфӏыми аращ псори щӏэхъур. Иджы дунейм тет адыгэм и нэхъыбэ дыдэр зыщыпсэур Тырку къэралыгъуэращ. Хэкум нэхърэ и нэхъыбэщ. Диаспорэм адрей къэралыгъуэхэм исхэм псом нэхърэ и нэхъыбэ адыгэр зэрысыр Тырку къэралыгъуэращ. Иджы Иорданыр сэ сынэкӏуауэ слъэгъуакъым, ауэ сощӏэ, зыхыдохыр. Иджы фэ еджапӏэхэр фиӏэщ зэрыщӏэмкӏэ. Фэри къэралыгъуэр зэраухуэ лъандэрэ, къэралыгъуэр щаухуэм абы хэлэжьащ адыгэхэр. Абы лъандэрэ адыгэхэр ӏуэхущӏэуи, къэралыгъуэм ӏуэхущӏэуи хэтащ. Пщӏэи къыхуащӏыр зэрыщӏэмкӏэ. Тӏанэ Иорданыр dual monarşi жыхуаӏэм хуэдэу зы политикэ систем иӏэщ, партихэри фиӏэщ зэрыщӏэмкӏэ. Ауэ сыт хуэдизу еджапӏэ фиӏэми, сыт фиӏэми, партим партихэм фыхэтуэ, фэ парти фиӏэуэ, политикэм фыхэтмэ, нэхъыфӏ хъунщ сэ зэрыслъагъумкӏэ. Абыми Фэ фи щытыкӏэр мы Тыркум ис адыгэм я щытыкӏэр нэхъыфӏщ. Фэ фи бзэр зывогъэщӏэфыр, къэралыгъуэм фэ адыгэ лъэпкъыу фызэрыщыӏэр фыкъещӏэ, къабул фещӏыр. Апхуэдэу щыӏэ. Тыркум ар иджы мащӏэ-мащӏэурэ. Амэ мыбы ис апхуэдиз адыгэр нэхъыбэр икӏуэдащ жыпӏэ хъунущ. Иджы сэ зэзэмызэ дахуозэ цӏыхухэм ищтэ мелуаних хуэдиз адыгэ ис жыдоӏэ, ауэ ущеупщӏам де сэ сыадыгэс къыбжиӏым, я анэри я адэри адыгэрэ пэт, сэ сыадыгэс хужыӏыфӏым цӏыхум и нэхъыбэм. Ар сыт апхуэдэу щӏэхъур ищтэ ассимиляцэр апхуэдизу куу хъуаси, енэ ядэр адыгэрэ пэт, езым сэ сыадыгэс къыбжиӏыфӏым. Иджы абы телэжьыхьын хуейщ. Ар ассимиляцэм игъэкӏуэдащ, шэкумба хъуащ, ар къыхэхыжын хуейщ. Абы и щӏыӏум телъхэр тегъэкӏуэтауэ и лъабжьэм щӏэлъ адыгэм я kimlik жыхуэтӏэр, я щыӏэныгъэр езыр утыкум къралъхьэжын хуейщ жызори, апхуэдэу соплъыр сэ. Гурыӏуащ. Нтӏэ, тхьэмадэ, апхуэдэу упщӏэ сиӏэт мо уэ жыпӏа иджыпсту мо ди хьэлыр, ди щытыкӏыныгъэр. Диаспорэм щыпсэу ди адыгэхэр уеплъмэ, уеплъу щытмэ, я нэхъыбэр е дзэм хохьэ, е истихбарат интеллигенцием хохьэ, е къэралыгъуэ ӏуэхугъуэ щолажьэ. Ауэ Политикэм ӏуэхугъуэм хыхьэкъым. Зэгъэпэсым политикэ. Иджы Ар Мгм. يعني сыту пӏэрэ апхуэдэу зэрыхъур? Иджы мыр мыбы сэ си еплъыкӏэр адыгэр мыр историями епхауи щытщ. Адыгэр пасэ лъандэрэ дэнэ щыӏэми, дэтхэнэ къэралыгъуэм щыӏэми, абы и щхьэр хэгъэнауэ щолажьэ. Зи а къэралыгъуэм емыпцӏыжуэ и ӏэм къихьэр утыкум кърелъхьэ, абы щолажьэ. Ауэ езыбы и щхьэкӏэ, езыбы папщӏэ политикэ иригъэкӏуэкӏыныр и культурэми щӏагъуэ хэткъым. Затэн мыр хэкум дыкъыщикӏынум а зауэшхуэр щекӏуэкӏми зыгуэхьэфуэ зы къэралыгъуэ ухуэн зэрыхуейр пасэу къагурыӏуа. Ари политикэщ. Къэралыгъуэ зыӏуэувэныр, къэралыгъуэ ӏуэхур, ар зегъэкӏуэныр политикэм и ӏуэхущ. Ар пщӏэн щхьэкӏэ дуней политикэм хэпщӏыкӏын хуейщ, дунейм къыщекӏуэкӏым уеплъу ахэм щапхъэ къатепшын хуейщ. Иджы адыгэ лъэпкъым ар щӏауэ я псэукӏэм хэтурэ къэкӏуаӏыми, ар зыхалъхьэнри гугъу мэхъур. Ауэ нэмыщӏ уэри зэрыжыпӏам хуэдэу дзэм хэтуэ, къэралыгъуэм ӏуэхущӏэу хэтмэ, истихбаратым хэтмэ, адрейм мыдрейм хэтмэ, абы фӏы дыдэу щолажьэхэ. Мисыр Шэрджэс Этем жысӏащ, абы зауэр щекӏуэкӏым, мы Тыркум я зауэр щекӏуэкӏым зыми шэрджэс жиӏэтэкъым абы щхьэкӏэ. Абы и цӏэр Этем бейт, Этем. Абы фӏэкӏа зыри пыттэкъым. Шэрджэси итӏанэ къыпауващ ар. Ар къыщӏыпаувар адыгэ лъэпкъым ираудыхын папщӏэ къыпауващ ар. Мыр Тырку Республикэм, Тырку къэралыгъуэм къепцӏыжащ, къыпыщӏэуващ, жари ар ираудых ягъэпудын щхьэкӏэ, абы дэщӏыуэ адыгэ лъэпкъри ягъэпудын щхьэкӏэ шэрджэсыр къыпауващ абы. Шэрджэс Этем а зауэм щыхэтам зи адыгагъэ, шэрджэсыгъэ зэрихьаӏым, апхуэдэ зыгуэрей игуи къэкӏаӏым. Итӏанэ ар абы и цӏэм пагъэувэщ аби, адыгэ лъэпкъри мис апхуэдэуэ къытракъузащ, сэ сыадыгэс хужымыӏэж ящӏащ. Ар политикэм хащӏыкӏыу щытамэ, апхуэдэу хъунутэкъым. Шэрджэс Этем политикэм хищӏыкӏ мыгъуэтэкъым. Мустафа Кемалыр политикт. Мустафа Кемал зэрихуар ӏуэхууэ зэрыщыту политикэм и къарур зыӏэщӏигъэхьэн унафэр езыбы зрипхын папщӏэ лэжьащ. И щхьэри лажьэт. Шэрджэс Этеми Мысыр къэралыгъуэр ихъумэну, бийхэр къримыгъэхьэнуэ, ахэм я зауэу къэралыгъуэр республикэр яухуэн папщӏэ мыст ищӏынуэ, япыщӏэтынуэ, абы яужь итащ, абы фӏэкӏа щӏагъуэ зыми егупсысаӏым, политикэми егупсысаӏым. Ауэ Мустафа Кемал Ататюркыр политикт, и еплъыкӏэри политикт, и щытыкӏэри политикт. А зауэр къыщыщӏидзам езыр Истамбул дэкӏыуэ дахьэ мы Самсун жыхуаӏэ къалэм кӏуатэкъым, Шэрджэс Этем ешыуэ Измир лъэныкъуэм щапэувам, Юнаным. Ататюрк, Мустафа Кемал Ататюрк зы илъэс нэужьращ Анкара къыщыкӏуар. А илъэсым и кӏуэцӏым политик къарур зыӏэщӏигъэхьащ, политикым я пэрыт хъуащ, псори езыбы зрипхри, итӏанэ Анкара къакӏуэщ аби, парламентыр ӏуихри, апхуэдэу ежьа хъуащ. Итӏанэ апхуэдэу мы зауэм хэлэжьахэри псори ирагъэкӏуэтри Утыкум ирахыжащ. Мис ар политикэ зэрамыщӏэращ апхуэдэу щӏэхъуар. Нтӏэ, пэж. Адэкӏэ упщӏэ сиӏэт, ауэ абы упщӏэ ипэм ди нэтыным еплъхэм сэлам етхыжын дыхуейт. Марина Шириева фи пщыхьэщхьэфӏыуэ къитхащ, Ридадэ къитхыжащ. Сэбахь Цей сэлам хуабэ, сэлам фабэ къитхащ. Месуд Узюрк пщыхьэщхьэфӏыуэ фӏэхъус фызох. Адэкӏи Хьусейн Сэри псом псоми сэлам сэлам хуабэ язохыр. Алейкум сэлам. Нтӏэ. Адэкӏэ Хьэйфа Абдулмэджид Тхьэм адыгэ ябынкӏэ ди гум илъым дилъэрэ нигъэӏэсынс. Апхуэдэу итхащ Лиуан Березегов сэлам алейкум си къуэш, апхуэдэу итхащ. Нэджми Актекин Ирджыщ-дэн iyi akşamlar, iyi yayınlar апхуэдэу къитхащ. Ар уэ нэхъ къыбгурыӏуэнщ. Адэкӏи Хьэйфа Абдулмэджид пэж дыдэщ жыпӏа псори. Псо апхуэдэу ятхащ. Нтӏэ, адэкӏи зы упщӏэ сиӏэт мо щӏалэгъуалэхэм теухуауэ. Сэри псоми сэлам язохыжыр. Псо. Нтӏэ, щӏалэгъуалэхэм теухуауэ якӏэлъыну мы партие ӏуэхум якӏэлъыным щхьэкӏэ сыт сыт ӏуэхугъуэ щӏыфыну хуей? Дауэ тхыхьэфыну политикэм? Иджы ар ӏуэхушхуэщ, Нарт. Парти ӏуэху къудейраӏым, адыгэ ӏуэхум, адыгэ лъэпкъ ӏуэхум, лъэпкъ къэкӏуэныгъэ ӏуэхум псоми адыгэ ныбжьыщӏэхэр, адыгэ щӏалэгъуалэр хэмыхьэмэ кӏуэтэнукъым. ӏуэхуу хъуам псоми япэ дыдэ итыр щӏалэгъуалэр яубыдын хуейщ а ӏуэхур сытми. Дэ политикэ ӏуэхуми ди еплъыкӏэр аращ, ауэ сэ абы теухуауэ ӏуэхур дызыхуейм хуэдэу екӏуэкӏыуэ схужыӏэнукъым. Мыбы ит хасэхэри аращ нэхъыбэу щӏалэгъуалэм яужь итащ, ахэри щӏалэгъуалэр зыхашэнуэ. Ауэ мы политик ӏуэхур нэхъри нэхъ тӏэкӏу егъэшынэхэ цӏыхухэр политикэ ӏуэхум. Иджы мыр нэхъ апхуэдэу щӏэхъури мы Тырку къэралыгъуэм блигъэкӏа лъэхъэнэхэм йоплъхэри, цӏыхухэм куэд яригъэшэчащ апхуэдэ еплъыкӏэм. А политикэ лъэпкъым теухуа политикэ еплъыкӏэм фӏы къыхэмыкӏынуэ апхуэдэ нэщанэхэр къаригъэлъэгъуащ. Пасэ лъандэрэ апхуэдэу йокӏуэкӏри, абы щхьэкӏэ щӏагъуэ политикэм бгъэдэмыхьэмэ нэхъыфӏыуэ ялъагъу хуэдэу. Ауэ мыр зрихъуэкӏын хуейщ, мыр зримыхъуэкӏмэ, зримыхъуэкӏыну ӏэмал иӏэкъым. Мыр ипэми зэрыжысӏам хуэдэу Тырку къэралыгъуэ къудейраӏым. Хэкуми апхуэдэу щыхъун хуейщ, дэнэ щыпсэуми зы политикэ къару яӏэн хуейщ. Абы уфӏэкӏынси дунейм псоми, дуней псоми, дунейпсо лъэпкъым я зэхуакум къару къыхашынуэ организацэхэр ящӏын хуейщ. Итӏанэ политикэ къудейраӏым. Ищтэ псэугъэм и ӏэнатӏэхэм псоми организацэ щалъхьэфын хуейщ, апхуэдэу къыхахыфын хуейщ. Ищтэ спортым,